og við ætlum að fara í þetta í dag samkvæmt kennsluáætluninni og fleira. Við ætlum að fara yfir tengimyndina, yfir töfluna, samferðsanatöfluna, pólhjól, kæling, tíðni og spönnum spenna. Þetta svona aðalega þá varandi rafalan og afltap og nýtni og keisla samferðsa rafala. Og svo hafið þið alltaf hérna dæmi sem að þið getið svara. Það eru spurningar sem úr efninu, úr 18. kaflanum sem þið farið í. Og svo þannig að ég ætla að fara í atriði sem að þið hafi verið að spurja varðandi 18a æfinguna. Þá höfum við hérna nokkra möguleika. Hérna er til dæmis bara ljósmynd af þessum tengingum inn á samferðsanatöflunni. Það er svona nokkurn veginn hægt að sjá það hvernig þetta er tengt, sko, fyrir þá sem að að skoða þetta í upptökunni. En við ætlum að gera þetta á skjánum, þannig að ég ætla bara að hafa þetta í svolítið stund, þannig að það er hægt að pása þetta og reyna að teikna þetta upp. En ég ætla að teikna þetta með ykkur núna og þá hefum við hérna hvítu myndina fyrir framan okkur og það er þessi mynd hérna. Og þeir sem að eru að fylgjast með þessu seinna meir, þeir náttúrulega sjá ekkert hvað við gerum. En þeir geta hins vegar farið eftir hinni myndinni á meðan. Ok, þá byrjum við á því að tengja rafala 1 hérna inn á, þetta er rafala 1. Hann fer hérna með nullið bara beint hérna upp. Ég er svo heppinn að ég er með bláan töfludús, get haft nullið blátt eins og á að vera. Svo vandast náttúrulega málið ef að ég til svartur. Það er ekki víst. Ok. Sjáist þetta þessi rauði. Og já. Hérna fáum við strauminn áfram í gegnum straummælinn og inn á rofa Q2 og við tengjum sem sagt þá fyrir ofan rofan beint inn á safnteinana. Og það var eitt sem að ég glemdi að fara í með ykkur þessum tveimur hópum sem voru áðan varðandi hérna fasaröðina, hvernig við gerðum það á töflunni sjálfri, en við erum með þær myndir í skýrslu sem við getum skoðað og farið yfir það, hvernig það er gert. Sko, við tengjum spennumælinn fyrir 400 voltinn, sem sagt á milli fasa, þannig að við getum tengt hérna beint frá ampermælinum til þess í spennumælinn og tekið þá frá einhverjum öðrum punkti hérna og við verðum að þvera eitthvað hérna. En það sem við þurfum að passa okkur á með tíðnimælinn, hann má bara tengjast í 230 volt, þess vegna fáum við fasan hérna inn á tíðnimælinn. En nullið, ég ætla að hafa það blátt, nullið þarf að tengja inn á tíðnimælinn, seta hertzmælinn, hérna, seta hérna. Nullið öðrum megin á tíðnimælinn, hertz og hinum megin fær hann pól frá hérna 400 volta spennunni, en hvaða spennu fær hann þá ef við tengjum 0 á móti? Hvað verður þá spennan yfir hann? 400? Nei. 230. Já, alveg rétt. Ég fæ 230 volt á hann. Hann má ekki fá hærri spennu en 230 volt, sko. En ef ég væri milli fasa hérna, milli 400 volta póla, þá fengi hann 400 volt og myndi eyðileggjast. Skiljið? Er það búin að teikna blátt í línuna hérna efst í núlið, eða er þetta bara... Já, þetta er lína. Ég er að teikna hérna. Þetta er blátt á myndinni, hjá ykkur er það svart. Já. Það er teikna það blátt. Jú, þið skulle bara draga hérna núllínuna, bláa, hérna efst uppi. Því að þetta bara í myndinni hjá mér, á tölvutækjaformið, ef þið slæðið þetta niður, náðið í það frá kennsluvefnum, undir efni. Þessi mynd er til undir efni, skiljið, þið eigið hana. En sjálfsög þá gætið þið að þið eru búin að teikna þessa mynd hérna. Þið getið, ef við viljum setja þessa mynd inn í skýrsluna,
þá getið þið tekið með símanum ykkar, myndan þessari og sett hana í gegnum Facebook og inn á skýrsluna. Ein pæling, þarna í hersmælinu, þar tengdi ég, skilurðu, rauða inn á hinn og bláa inn á þennan. Það breytir engu þannig. Nei, það skiptir engu máli. Riðspenna breytir engu hvort maður tengir inn á hann öfugt eða alveg sama hvernig maður tengir inn á tíðnumælinn. Þetta líka 0 þannig sem fyrir upp? Þannig að vinstra megin, þú veist, þú tengir... Þetta hérna 0? Já, þú ferð upp og þú ferð áfram. En það er líka... Þetta tengist hérna að rafalanum, því það hefur kannski ekki svona mikið pláss, en hérna, ég ætla að reyna að útbúa rafalan hérna, og 0-ið, það verður að tengt á einum staði í rafalanum. Þetta er rafalinn, og hann er kannski stjörnutengdur, svona, og þessir, sem sagt, 3 fasar, þeir tengjast, sko ef tegnaði hérna vöfin, nú sést þetta náttúrulega ekki í upptökunni, en ég bara er að sýna hvernig rafalinn tengist inn á U, VAF og 2,5 fyrir inn á rafalan, skiljið. Þannig að 0-ið er miðjan í stjörnunni og hún tengist hérna inn á töfluna og áfram á töflunni upp á safnteinana þar sem að 0-ið er á safnteinunum, skiljið. Ok? Síðan er það hinn rafalinn. Ég hugsa að við eigum kannski eftir að tengja aðeins meira í sambandi við Samsung og ljósin, en við býðum örlítið með það, klárum hinn rafalan, við tökum 0-ið frá hinum rafalanum og höldum áfram með það upp á 0-ið á safnteinunum. Hvað þetta er? Þetta hérna er eitthvað skrítið. Já, þetta er bara í rauninni orðið að einlínumynd hérna fyrir ofan. Skiljið hérna. Þetta hérna er í rauninni bara, þetta breytist úr fjölínumynd, hérna eru 3 öryggi 20 ampere hérna fyrir ofan safnteinana, sem sagt á ensku heitir þetta busbar. Skoðið teikningar á ensku. Þá heitir þetta busbar og en það er það sem er 0-ið, L1, L2 og L3, það er safnteinar, það sem safnast inn álagið og safnast inn á frá rafalanum líka. En hérna hægra megin þar eru þessi öryggi sko, og þarna þetta breytist yfir í rauninni kapal. Úr fjölínumynd yfir í svona kapalmynd, skiljið, því að þetta fer í tengil. Það er það sem það er ekki skamhlaup hérna frá öllum saman allir hérna fasandir, skiljið. Þetta myndi líta út eins og skamhlaup, allir því fasandir skamhlaupir hérna fyrir ofan örginn og út í jörðina og 0-ið. Nei, það er ekki þannig. Þetta eru, sem sagt, þetta eru 3 fasar, 0 og jörð. Það er það sem þetta þýðir, inn í sama kapliðinu. Og það fer í tengil sem að, já, ég man ekki alveg akkurat fyrir hvað þessi tengil er hérna, en allavega þá förum við með út í álag. Það fer hins vegar hérna vinstra megin. Þess vegna rauninni þá er allt í lagi fyrir okkur að tengja hérna bara áfram, bara stutt að víra, svona er það gert inn á töflunni. Við notum ekki endilega þennan segurofa, það þarf ekki. Við gætum sett hérna start- og stopprófa og hjálparsnertuna hérna sem er lengst til hægri og svo kemur spólan hérna. Það væri alveg hægt að tegna þetta upp. En við þurfum ekki á því að halda endilega, svona eru bara vírar tengdir hérna yfir hann. Er þessi tengið þarna, er þetta ekki bara einhver 3 fasa notandi? Jú, nákvæmlega. Sorry, ég stað svo áðurni á þetta. Já. Það var grænast ykkur þarna yfir náttúrulega. Sorry. Ó, þetta er frá töflunni, sorry. Þetta er bara gaman strikk. Ég teikna. Á ekki að vera. Þá heldum við áfram að klára frá rafalanum. Tenginguna. Þetta er bara alveg eins. Þetta er bara 3 fasar. Hann er líka stjörnutengdur og 0-punkturinn tengist hérna í hann. Svona. Og
Það sé ekki best að ganga frá þessu svona. Þannig að þessi bílar hérna. Þetta er bara VF-2 frá rafalunum. Og svo skulum við fara í þá eftir sem sagt hvernig við förum að því að finna út hvort að fasaröðin sé rétt, sko. Því að sá rafali sem við erum að fasa inn á netið, hann verður að hafa sömu fasaröð, þannig að hann gangi í takt við hinn rafalina sem er nú þegar komin inn á netið. Rafali sem á að koma inn, hann verður að gangi í takt við samt hina fasana. Ok, og við þurfum að kanna þessa fasaröð. Ef að rafalinn fer í viðgerð, og hann kemur aftur úr viðgerð, þá þurfum við að tékka á þessari fasaröð, hvort hún er rétt. Og líka eins ef að erum að setja einhvern nýjan rafala. Ok, áfram með þetta. Af hverju að tjekka á þessu? Er það bara til öryggis ef þeir skilja á? Nei, þú verður að tékka á þessu. Í byrjun, þegar þú setur nýjan rafala til dæmis, þá tengjum við í dimmatengingu. Ég skal bara aðeins hoppa yfir þetta. Því að þetta kom upp. Sko, hérna erum við með, þetta hérna, já, sko, þá tengjum við í dimmatengingu, sjáu þið hérna. Ég vil aðeins setja skallið fyrir núna. Í dimmatengingu það þýðir það að hver fasi hérna frá innkomandi rafala tengist sama fasa á móti. Og þegar við sjáum á samfélagsskjánni að það sé rétt augnablik, þá þarf að vera slökkt á öllum ljósunum. Þá erum við með rétta fasaröð. Ef það er rétt augnablikið og það er ljós á einhverjum perum, þá þurfum við að víxla fösum frá þessum rafali hérna. Þá þurfum við að taka einhverja tvo og víxla þetta. En ef að fasir eru? Ef að það lýsir hérna einhver pera í samfélagsskjánaljósunum, þegar að við erum að fara að prófa hvort það er rétt fasaröð og við notum þessi samfélagsskjánaljós. Ljósið sem er hliðin á fasasjónu? Já, þrjú saman, já. Tvö hvít fyrir ofan og eitt með dökkum fleti fyrir neðan. Já. Því að síðan heitir það líka dimmljóstenging ef við víxlum öðrum megin. Þá er miðljósið, það er slökkt, en það týrir jafn mikið á hinum tveim. Þannig er þetta tengt upp í vélarsaman til dæmis. Þegar við erum að fasa saman, þá erum við yfirleitt með þá dimmljóstengingu, þannig að við erum með, það verður að hringja í mig, við þurfum að hafa þetta þegar við fösum saman, en þessa dimmutengingu þegar við erum að athuga með fasaröðina. En ef að fasaröðin er vitlaus, já, þá verðum við að víxla bara hérna og tekka og þá verður við læg. En þá getum við ekki fasað saman? Nei, þá bara slæðum út eða. En sko hérna stendur það perurnar blikka allar í takt þá er rétt fasaröð. Já, þá er það aðeins, það er aðeins hérna mismunandi hraði á vélunum og þá keyrir það þannig að það verður alltaf rétt augnablik af og til, skilur við. Þá slokknar á öllum samtímis. Þannig sér maður það að blikki, sko. Ef annar rafalinn er á 50 röðum, sá sem er stjórnandinn í kerfinu, og hinn rafalinn innkomandi er ef hann er 50,1 rið, eða meira, 50,2 eða 50,3, þá blikkaðu þið svona. Sem sagt öll samtímis. Í takti. Þetta er svona fjórða skilyrði fyrir samfélagsskján. Já. Þetta er eiginlega frumskilyrði. Já, bara það var í spurningu hvað er fjórða? Já. Shit. Spápassa, ég þarf aðeins að tala við dóttur mín. Já, hann gera þetta verkefni, sko. Ég er eftir að tala við Það var að segja brandara í hljóðum. Settum við mæn. Hvað sagði hann að slíður fyrir tippið á mér?
Já, hljóðutökunum hjá Ég var nægir Það var eitthvað svaka fyrir. Það var svaka dónatöku hann á Það var mjög dónar. Þannig að vera að taka Þannig að allt það sem við segjum núna það er ekki verið að segja eitthvað blanda Já, það byggt Ísland hættir alveg að Jú, ég þarf eiginlega næst að passa Matti náttúrulega Ég drægur Hegðu Hvað getur það Ísland? Veistu hvað bestið er? Júli fekk alveg bóka Ég fór þér ekki að spugla Þú ekki að posta það 10 years challenge á Facebook. Gaman að því að þið eru í upptökum Just saying Kannski hlustar á mála Af hverju erum við að taka þetta? Nei, hann er meistari Já, hann var eiginlega fullt pirraður en hann er meistari Já, ok, fyrirgeðu. Einhverja fleiri spurningar varðandi þetta? Ég held að það séu konir með fasaröðuna. Það var það sem við vorum að spá í. Við vorum búin að sjá það. Þetta er tekið Íslandi Komið. Þá höldum við áfram með þetta. Með myndina hérna. Hvað var það? Er þetta ekki hann einhvern veginn Ísafjörðu? Þetta er náttúrulega hjá Haga Nei, Ok. rétt fyrir ofan Gullfoss. Þetta er í Haga Á leiðin Kjörn. Þetta er í Haga Ég elska Við munum það að þið eru beinni í útsendingu, sko. Já, við sögum 2-3 brandara Já, það er gott að hafa með. En sjáðu, þá förum við með strauminn hérna áfram inn á Safneinuna. Því að Rafali 2 er, já, hann er í rauninni ráðandinn í kerfinu. Fór hann Hörður aðeins með ykkur í það, sko. Hann tekur allt, Hörður, Já. hann tekur allt, en álagið á sig. Hans, já, hans stilla það alveg, já, alveg rétt. Og þetta gerum við eins, við mælum spennuna hérna með þessum spennumæli milli fasana, U og Vaff til dæmis, eða einhvers staðar hérna, já, alveg sama í rauninni, en alveg eins með tíðnimælinn mun eftir því að setja nullið í aðra tengingun á tíðnimælinum, alveg sama hvorum megin, bara að það sé sett í 0. Svona. breytir máli inn á hvaða og setur rauða Nei. í voltmælunum þarna. Nei, það skiptir heldur ekki máli. Riðspenna, í riðspennu, þá er póluninn alltaf að skipta, þess að hún getur verið með jákvæða spennu eða neikvæða spennu og sitt hvar megin, skilur við. Þannig að það breytir ekki hvort að máli hvort þú setur myndi í vaff eða tjörn. Það skiptir ekki máli. Já. Af hverju setur þú ekki inn á jörðin? Sko, jörðin er Kringlótt alveg svona Mætti hann ekki tengast hérna í núli? fljótandi yfirleitt í, sko, stundum er hún fljótandi í skip þannig að þú, Já, þetta er í skipi. já, við erum svona líka eftir skipkerfi að hluta til, skilur við. Það er svona, gætu við verið með þetta hérna bara fljótandi spennu, sem sagt við erum ekki að binda endilega nullið í skipskrokkinu eða þannig, helst ekki, en við gætum hins vegar verið með kerfi þar sem að er jarðleiðari líka, skilur, þannig að sem að myndi flytja bílunarströð ef eitthvað kemur upp á. Það var í húsi, þá mættir alveg setja sig jöfn. Það var í húsarafni. Já, í húsarafni þá mættirðu hérna tengja nullið og jörðina saman í eins og gert í spennustöðinni, já, þá getur þau gert það í rafstöðinni, í rafafan, já. Við erum ekki mikið rafstöðin Það er alveg klart, allt í góðu leið. Sko, þá erum við búin að tengja upp Rafala 2, það eina sem við eftir að gera það er að tengja inn á hvernig samfærslunarljósin tengjast. Sko, við getum haft þetta þannig að við tengjum frá safneinunum L1, L2 og L3 kemur hérna inn á, L2 kemur hérna
og L1 kemur inn á þennan hér og það er sýnt að samferðslunarsjáin hún er tengd inn á 2 fasa hérna. Ef að við erum að setja inn rafal 1 þá tengist rafal 1 G1 inn á ákveðin fasa og ég ætla að sjá þetta betur hérna á hinni myndinni sem að er hérna þess var hér sjáum þetta rafali 1 og hann fer þá inn á sennilega U já Þýða ekki raskat. Þið sjáum þetta kannski ekki sérstaklega vel en þið sjáum að hérna að ofanverðu þegar þetta er dimmtenging þá fer bara L1 í L1, L2 í L2 ljósið og L3 í ljósið sem er lengst til hægri sko. Þannig það, já. Dimmtenging, hvað er bara skilt? Það þýðir, ég var með myndina þetta áðan, það þýðir að fasi á móti fasa. L1 frá safnteinunum fyrir á L1 eða U á rafalann. Okay. Og þannig að ljósin tengjast þannig sko. Ef við breytum yfir í dimmatengingu, hérna, þá verður miðjuljósið slökkt þegar rétt augnablik en það týra á hinum tveimur. Þá bara víxlum við til dæmis hérna fyrir ofan, bara víxlum við endaljósunum, tengingum inn á endaljósin. Þá breytum við úr dimmutengingu yfir í hérna. Skoðum aftur myndina, þegar svo sért alveg með þetta á hreinu. Já, bara skilgreiningin á dimmtenging. Já, dimmtengingin. Dimmtenging þýðir það að þegar við erum búin að fasa saman, þá slökkt á öllum ljósunum ef við erum með dimmatengingu. Ef það er rétt. Ef það er rétt. Já. Svo að tengja svona er bara alltaf aðtuga. Þú veist, þá múttu segja að gerðu dimma tengingu, þá ertu bara aðtuga hvort þeir eru réttum, hvort séu samfast. Já, yfirleitt sko, já. Við erum yfirleitt að gera það, aðtuga hvort það sé rétt fasaröð. Já, fasaröð. Já. Ef að fasaröðin er röng, þá hérna, er eitthvað ljós að lýsa, eða einhver töðljós kannski að lýsa, þegar það ætti að vera rétt augnablik. Okay. Það er spurning úr... Já, ef það er ekki tengt fasana saman, er það þá bara... Þá er bara rafalandi báðir að geta verið sko í gangi og ekki tengdir neinu sérstöku annar rafalinn sem er komin inn nú þegar inn á safnheinuna, hann gæti verið að framleiða inn á eitthvað kerfi, skilur. En hinn sem er ekki búinn að tengja inn á, skilur, hann er bara fríhjólandi, hann er ekki að framleiða neitt, yfirleitt. Hann er bara tilbúinn til þess að fara inn á netið. Já, en ef þú tengir saman á meðan þeir eru ekki samfasa, skilur? Já, þá slæðir út. Eða það brotnar eitthvað. Eyðileggst bara? Já, það eyðileggst eitthvað. Er það fyrir það að þá eru bara of mörg rif? Nei, það þýðir það aðalmálið er það að það er spennumunur á milli rafalanna. Og það fyrsta sem gerist er að öryggin fljúga út. Og kannski gerist eitthvað í vélbúnaðinum, það getur komið það mikið högg. Þeir eru því hvar þú ert, hvort það er mjög, já, ef þú ert með ranga fasaröð, sko, það getur orðið miklu skemmtur, sko. Og eins ef að, sko, já, allavega að það var röng fasaröð þegar að í virkjun norður í landi þá, labbaði svinghjólið út úr, í gegnum vegginn, út úr rafstöðinni, út á tún. Vegna þess að fasaröðin var ekki rétt. Nei, það var ekki í Laxá í Aðaldal, nei, það var ekki þar. Því að hún er líka neðan, já. Nei, það er Laxá 3. Hlut. Já, ok, já. Já, en það er ekki gamla, sko. Það er skuggalegt hvað þú veist virkjanir. Já, ég bjó þarna, sko.
Já, já. Eða það. En, ljómandi, Eða það. það er gott mál. Þú veist að samt vita allt og allt. Ok, sem sagt, við erum búin að tengja þá hérna þegar rafali, þá tengist rafali 1 inn á hérna og miðjuljósið, sem sagt, tengingin frá miðjuljósinu fer inn á samfessunarsjána hérna, eða já, samfessunarvísin. Það er sem sagt rafali 1, það stendur hérna G1, hérna vinstra megin á samfessunarsjánni. Það er hérna, þetta tengist rafal 1, það er U tengingin. Þetta kemur í U á rafal 1, svo kemur vaff á rafal 1 og 2 vaff á rafal 1. Það er það sem fer inn á ljósin á móti safnteinunum. Þegar það er rétt fasaröð og við erum með dimmatengingu eins og er á þessari mynd, að þá blikka ljósin í takt þegar að þeir eru ekki alveg á sama hraða. Sko, ef að þeir eru á sama hraða þá er allt stopp hérna með ljósin. Þá kannski eru þau bara, er eitt ljósið eða 2 ljósin alltaf með jafnmikla birtu, skiljið. En við verðum að breyta hraðanum, sem sagt, auka kannski aðeins hraðan á innkomandi rafalið sem er ekki tengdur inn á það. Við erum að auka aðeins hraðan og þá fara þau að blikka aðeins svona hægt og rólega í takt og þegar öll er slökkt í dimmutengingu þá er græna ljósdíóðan komin hérna efst upp á samfessunarsjánni og þá megum við fasa saman því að það er engin spennumunur á milli fasana. Þá má tengja á saman því að þá ganga þeir í takt alveg. Já, við vorum að gera það út núna áðan að þegar það hefur kannski verið pínlítið týra hérna einhversa, eða kannski við sjáum það ekki eins og en þá var ljósdíóðan hérna, rauða, hún var ekki alveg slökkt og græna var ekki alveg komið og þá bara sló út rafalið 2. Eins, þá hérna mistu við að því að græna var komið en allt í einu þegar það var slegið inn hérna Q2 til þess að setja rafalið 1 inn á þá var rauðaljósdíóðan komið. Þá sló líka út en þá bara sló hérna hraðastýringin fyrir rafalið 2 út þannig við sluppum við að það fór ekki út öryggi. Hérna áðan? Já, núna áðan. Stóð til. Var það ekki slæðið inn á vitlaust? Á vitlaust. Já, það var vitlaust tími, skiljið. Þá yrði rafalið 1 bara álag. Nei, sko rafalið 1, hann er alveg handstýrður. Sko sjálfvirki rafalið, hann fór út. Hann trippaði út eins og það kallaði þér. Af því að það er allt sjálfvirkt í honum. Ef það kemur eitthvað yfirálag hann, ef hann finnur fyrir einhverju höggi, þá bara aftengir hann sig frá neti alveg með það sama. Eins og hörðu vinnum okkar myndi segja að þetta er svona eins og að stinga járnkall inn í hann, sko. Nei, ekki þennan. Það slæðir undan. Já, þú veist, rafalið 1 er þessi stýrið. Já, þá myndi ég gera rafalið 1, ekki 2. Já, ef þú væri með ranga fasaröð, var ekki að tala um það? Jú, það er rétt. Akkurat. Þannig að það tengist þessu að hafa rétta fasaröð. En af hverju erum við að nota ljósdimmutenginguna? Til þess að geta fasaröðin. Þannig að fasarnir séu réttir. Það finna rétta fasaröð. Nei, það er bara þægilegra að sjá það. Það er bara, þetta er þannig í vélasalnum sko og í herminum og alls staðar. Sett upp þannig, það er bara til þess að maður fær það betur á tilfinninguna hvenær er að koma að rétta augnablikinu. Hvernig getur maður annað að sé það ef maður er ekki með ljós? Sko, við notum samfessunarvísin sko. Það er stundum svona mekanískur vísir sem að þegar hann vísir beint upp, þá er rétta augnablikið. Eða svona með ljósdíóðum. Við notum svona, já við verðum að nota svona. Eða ljós. Er það önnur aðferð að fasa saman? Nei, finna réttu fasaröðina, heldur en sko. Já, fyrst, til að finna réttu fasaröðina, já, það er önnur aðferð til þess. Þá hérna erum við með mælitæki við, sko, ég ætla að minnka þetta aðeins hérna. Ef ég er með hérna Q2, það er þessi hérna sem við notum til þess að fasa inn innkomandi rafala. Við höfum aðra
önnur tæki til þess að athuga hvort það er rétt fasaröð. Og það eru 2 tæki sem ég get sýnt ykkur. Það er hérna lítill mótor sem við tengjum annarkot fyrst á safntinnana fyrir ofan rofan, hérna, og athuga í hvaða átt fer vísirinn. Það er alveg sama hvort það fer í þessa átt réttsælis eða í rangsælis, skiptir ekki máli. Við bara athuga í hvað átt fer hann. Svo tengjum við sömu vírana fyrir neðan. Ef að mótorinn fer í sömu átt Já, gerði. og hann gerði fyrir ofan, þá er rétt fasaröð. Já, þú tengir í þarna. Já, tengi í hérna 1, 2 og 3 hérna, L1, 2 og 3 hérna og sama frá rafala L1, 2 og 3. Og ef að mótorinn snýst í sömu átt, þá er rétt fasaröð. Það er til annað tæki líka, bara svona mælir, hann er með ljósum, 2 ljósum. Annað ljósi segir bara rétt fasaröð og hitt ljósi segir röng fasaröð. Og það er allt í lagi þó sé röng fasaröð fyrir ofan, ef það er röng fasaröð fyrir neðan líka, þá er allt í lagi. Skilur, þá bara eins og að mótorinn snýrist í hinn áttina. Já, það bara að vera eins báð megin. Og svo bara það skiptir máli í hvaða röð þú tengir vírana frá mælitækinu. En samfessun að sjáinn, Já. Er hún bara tengd inn á rafala 1? Hvað er hún? Hvernig veit hún? Já, sko, frá safnteinunum er hún í rauninni óbeint tengd rafala 2 því að rafala 2 er nú þegar komin inn á safnteinu. Já, hann er komin, já. Og inn á hérna samfélagsum sjána, þá er 1 og 2 komin hérna inn á. Og þegar ljósið gengur í öfugan hring, þá ber að taka til sín. Nei. Þá gengur bara rafali 1 sem er ekki búin að tengjast inn á, þá gengur hann bara aðeins of hægt. Þá er hraðinn of lítill. Þú vilt hafa meiri hraða á Og hækka tíðnin á honum til Já. að fá hann til þess að snúast rétt. Já, taka í olíugjöfuna, aðeins meiri hraða. Þú vilt hafa meiri hraða á þeim sem þú setur inn. Já. Aðeins og það ekki. Já. Ástæðan fyrir því er svo að þegar hann er á aðeins meiri hraða og þegar augnablikki orðið rétt og ég tengja saman, þá er þetta eins og hann komi inn sem framleiðandi. Þá hjálpar hann til við framleiðsluna. En ef að væri í hin áttina, að hann væri að koma inn þegar að ljósið og hann væri örlítið á undirtíðinni, kæmi inn á réttu augnablikki, myndi fasa saman og allt ekki á lagi, hvað gerist þá? Það gengur einu sem álag. Já. Þá sjokkar hann niður netið, sko. Þá getur eitthvað slegið út í kannski landsvirkjunarkerfinu eða eitthvað, eða í skipi, kannski orðið blackout. Þannig að það er alltaf slæmt að setja rafala inn á undirtíðinni. Þá kemur það inn í sem álag, sem sjokk á kerfið. Já, en þegar þú tekur hann út, þá þarf það að lækka niður. Já, sko, ef þú ert að fara að taka út rafala, skiljið. Það var einhver reglum og þú ert að fara undir þú skála. Það var eitthvað svakalega lítið, þú veist að gíra hann alveg niður. Já, þegar þú ert búinn að vera með hann í framleiðslu, sko, inn á netið, þá verður að taka niður bæði afmælinn og straummælinn. Setja báða mælana þannig að þú sért sem næst núli og bara stillir það sem allra næst núli. Getur verið að þú fyrir að rundi 6? Amperum, það fyrir allt eftir stærð kerfana. Þetta er allt sambandi við skala, sko. Í spennu? Sko, spennan er alltaf svo sama, skilur á rafalanum. Þetta er spurning raunafl og náttúrulega launafl líka og það launaflið sérðu á strömmum. Ef að raunaflið P er komin inn í 0, þá getur samt verið með fullt af strömm. Þú getur þess vegna verið með fullan álagsströmm rafalans. Vegna þess að þá er hann bara að framleiða launströmm, skiljum. Þá er það annarkvæmt að það var sannlega yfirsegumagnaðan svo svakalega. Þá var einhver bilun, væntanlega. Ok. Má ég spyrja þetta einu að þú varst að tala með klukkuna sem snýst þegar við vorum að finna hvað var það? Ertu að meina hérna þetta eitthvað? Já, þetta var rétt. Þannig að klukkan sem þú stakst í hann á ofan, þannig að vélarinn að nei, hvað var þetta? Þannig að hann snerist réttsælis og fyrir neðan þá... Samfélsum klukkan. Já, fasaröðin, já.
samfössunar sjá. Já. Já, heyrðu, það er þetta litli mótorinn, ertu að meina það? Já, sem snýrist hann réttsælis. Já. Ef hann snýst réttsælis, þú veist, hann lengst til vinstri. Ofanverðu? niðri. Ofanverðu? Já, Eða hvað? ef hann snýst réttsælis þar, Já. má hann snúa strangsælis á næsta við hliðina. Ertu að meina hérna? Nei, Tengið það já, ok, eru allir. Já, tengið alla þrjá og ofan svona þrjá. Já, ok, ég held að það er kannski farið þannig. Ok, þá er það komið á þig. Það er mjög einfalt. Næsta mál. Nú, hérna, sko, þið eru með spurningar, væntanlega eitthvað að þú hefur, hvernig á þessi kassamynd að vera í þessu verkefni í sambandi við eftirmálan. Sko, í bókinni, við erum ekki komnir alveg á þann stað, en það er alltaf að rétt að fletta upp á síðunni þar sem að er svona mynd 1838 á blaðsíðu 142. Þar er í rauninni svona kassamynd af Stamford rafala, en hérna er búið að minnka hana niður í að þetta er bara Marcon rafali eins og er hérna inni. Og því að það sem við erum búið að taka í burtu hérna hægra megin, það er hérna sísegul rafalinn. Hann er ekki til í rafalanum hérna sem er inn í stofu, 106. Það er engin sísegul rafali þar. Ef að rafalinn missir segulleifar hérna í númer 1 í segulvafinu, þá getum við ekki byrjað að framleiða. Hvað gerum við þá? Þá tökum við litla rafhlöðu, sendum straum í gegnum segulvafið og þá fer hann í gang að framleiða. Ein pæling. Já. Þegar þú ert að setja inn á net, Já. sem þú setjum 2 rafala, það að setja það inn á net sem eru ykkur aðrir rafalar. Fyrir, já. Gætir þú sett fyrsta inn án þess að hugsa fasaröðuna og setja Nei, þú verður alltaf að hafa rétta fasaröð, annars bara, þú kemur honum ekki inn. Já, eins og bara... Þá slá örygginn alltaf út hjá þér, eða eitthvað skemmist. Eins og í einhverju virkinu, þú ert með 2, ef þú tekur út 2 rafala Já. og ætlar síðan að setja bara inn á venjulegt net sem er alltaf fullt af dótinu á, þarftu þú að hugsa þetta fyrir fyrri rafalan og líka seinni rafalan. Já, sko, ef þú ert með netið tengt líka sko landsvirkjunarkerfinu sem dæmi, þá þarftu að hugsa alveg sérstaklega það, sko. Að vera það sé alveg pottþétt í lagi. Hins vegar, ef þetta rafkerfi er einangrað rafkerfi og þú ert ekki með neina dælumótora sem að þurfa að snúast í einhverja ákveðna átt, skilurðu? En yfirleitt ertu með einhverja mótora sem verða að snúast rétt. Bara að alltaf einhverja dælur einhvers staðar í einhverju kerfum, það er 3 fasa. Ef þetta er 3 fasa kerfi, þá þarftu alltaf að hugsa það að vera með sömu fasar og varst með áður. Ef það verður ekki, ef fasar verður vitlaus og þú setur inn mótora, þá fara þær að gera þveröfugt við það sem þið gerðu áður. Blása inn í staðinn fyrir að blása út og svo framvegis. Þannig að þú verður alltaf að hugsa þetta. Ok, sem sagt að þetta við erum að fara núna í uppbyggingu rafalans. Við erum með segulvaf sem að við fáum segulmagnstraum frá spennustillinum eða spennureglinum nummer 7 og hann fær bæði afl til þess að búa til segulmagnstraum og hann fær raungildi spennunar sem er verið að framleiða út frá rafalan, frá sátrinu sem er hérna nummer 5. Hérna stendur 5 sátur stjörnutengt 400 volt og 15 kVA og síðan við sendum segulmagnstrauminn inn á segulvafið sem er notað til þess að segulmagna 3 fasa segulmagna rafala sem er þetta nummer 2. Hann er snúast á fullu hérna á ásnum ásamt pólhjólinu sem er nummer 4, en hvað er þetta nummer 3? Og þetta er til þess að breyta riðstraumnum sem er búinn til í kassa 2 yfir í jafnstraum sem við þurfum að nota í 4.
því að þetta eru rafseglar og þeir rafseglar eru rauninni bara með jafnstraum til þess að geta aukið hægt og rólega segulmögnunarinnar segulmögnunina, því að segulmagnið er alltaf að fara í sömu átt í rafseglum sem er í pólhjólinu. Þannig að við verðum að breyta rafstraumnum, þriggja-fasa rafstraum í 2 yfir í pluss mínus jafnstraum sem sagt í kassa 4. Og í kassa 3 er þar af leiðandi díóður, 6 díóður í díóðbrú sem að breyta þriggja-fasa rafstraumnum yfir í jafnstraum, pluss og mínus. Þriggja-fasa rafstraum yfir í jafnstraum. Og ef að við erum með álag sem er að breytast, setjum inn kannski rafala, segi ég álag sem að veldur álagi á rafalan, sem að element eða fullt af ljósum eða setjum í gang mótor, þá lækkar spennan út á netið og lækkar spennan á sátrinu og það skynjast hérna inn í spennustillinum, spennureglinum, og það veldur því að við fáum meiri segulmagnastraum inn á 1 og þá seglast meira, þá spanast meiri spenna upp í númer 2, fáum hærri spennu þar og þar alveg fáum við meiri segulmagnastraum inn á 4, inn á pólhjólið, verður sterkari segulsvið þar, þannig þá hækkar spennan aftur á móti inn á 5 sem er sátrið. Þannig gengur þetta hérna þennan hring og þið sjáu hérna örvarnar sem sýna þennan hring. En þetta lærum við smám saman þegar við skoðum myndirnar af rafalanum. Og það er fleira sem við þurfum að athuga í þessari skýrslu. Við vorum búin að fara í samfösunarljósin hérna og það er þessi 2 atriði sem hafa áhrif á stærð spennuna fyrir rafala, það er náttúrulega snúningshraðinn og segulmagnastraumurinn, en við höfum náttúrulega aðalega áhrif á stærð spennuna fyrir rafala með segulmagnastraumnum vegna þess að snúningshraðinn verður að vera fastur, við erum bundnir af 50 röða tíðninni. Ok, eitthvað sem að þið gætu verið í vandræði með að svara í eftirmálanum sem við munum eftir núna. Eru þið orðnir nokkuð klárir með þetta? Varðandi stærð spennunar frá rafalanum í riðstraumsrafalanum. Já, það eru miklu fleiri þættir, þetta er bara svona gróft, þetta er bara gróft svar. Ef við svörum þessu í spurningunum í bókinni þá er ákveðin formúla sem að sýnir okkur uppbyggingu spennunar mörgum þáttum. En það sem við vorum að gera hérna í æfingunni áðan, það var að við settum fyrst álag á rafala 1 og það lækkaði spennan og tíðnin lækkaði og til þess að laga tíðnina þá þurftum við að auka við aflið inn á vélina sem var þarna í þessu tilfelli jafnstraumsmótor, en ef við værum með díselvél þá þurftum við að auka olíugjöfina. En við þurftum síðan líka, af því að þetta er allt saman handstýrt, að stilla spennuna aftur upp, auka segulmagnastrauminn með því að stilla spennuna frá segulmagnarrafalanum. Þetta var allt saman handvirkt. Og hérna þá er verið að reikna strauminn frá sem að hversu mikið má lesta, eins og kallað er, straumlesta sem sagt rafala sem að er 15 kV-ampere eða 15.000 V-ampere, og þá þurfum við að nota formúluna fyrir sýndaraflið S saman sem ausunum, isunum, rótina 3, en ef við þurfum að einangra strauminn þá segjum við S deilt með spennunni og rótina 3 og þá fáum við þann straum sem við megum leggja á vindingana í rafalanum. Ef við förum upp fyrir þennan straum, hvað gerist þá? Já, vonandi ef við erum með varnarbúnaðinn í lagi þá slæðir út, en ef að við gætum farið fram hjá einhverjum varnarbúnaði og sett kannski 30 ampere eða 40 ampere, hvað gerist þá?
ekki bara gera minna, líka við sig. Nei, við erum að tala með rafala og við tökum of mikinn straum frá honum, hvað gerir þá? Hann ofhitnar og hann brennur. Já, það er það sem við þurfum að passa upp á, rosalega vel. Athuga hvort að við séum með svona varnarbúnað í lagi sem að slæra út þá við yfir straum. Því við getum straumlestað rafalan löngu áður en að aflmælirinn er komin upp í hámark. Eins og við sjáum hérna í einhverju dæmi, sýnidæmi sem er í bókinu. Ok, hér, við skoðum það seinna, en hérna vorum við að skoða hvað áhrif það hefur á segulmagnastrauminn að vera annars vegar með raunálag og hins vegar spanálag. Við skoðum ekki endilega núna rýmdarálag eða tengja þétta í þessum áfanga, það er gert í síðasta áfanganum. Okay? En við þurfum fyrst og fremst að hafa í huga ef við erum með spanálag þá þarf að segulmagna rafalan miklu meira til þess að halda upp í spennunni. Og það er sáturspyrnan, segulsvið sem að virkar mótseglandi frá sátrinu, mótseglandi þannig að það rekst á segulsviði sem að kemur frá bólhjólinu. Þess vegna þurfum við að auka segulmagnastraum. Og það er í kafla, sérstökum kafla í 18. kaflanum hérna. Það er sérstakur liður þar. Og síðan er farið í þessi atriði varðandi samfærsluna, þið eru með það á hreinu. Það eru sem sagt frumskilyrði náttúrulega að það sé rétt fasaröð, ekki satt. Síðan er þessu 3 aðalskilyrði sem við erum alltaf að tékka á. Það er áður en við fjósum saman, það er að sé rétt spenna, rétt tíðni og rétt augnablik. Þetta þurfum við að kunna alveg utan að og svara það í öllum prófum. Allavega í þessum áfanga. Og síðan er þetta bara verið að lýsa hvernig á að keyra þetta saman og svo er svolítið farið í samkeyrsluna sem sagt, hvernig á að jafna álagi á milli rafala og hvernig jafnum við sem sagt raunafli á milli rafala. Það er með því að fylgjast með aflmælum og auka við þann rafala sem að síminn náttúrulega minna og þá lækkar sjálfkrafa á hinum eða þá við þurfum að draga úr aflinu inn á þann þá vél sem að er, ef þetta er allt saman handvirkt sem að keyrir þá hinn rafalan á móti til þess að jafna raunaflinu. En ef við þurfum að jafna sem sagt launaflinu, Q-inu, sem sagt P er raunafl, Q er launafl. Launafli fer í það til dæmis að segulmagna rafala og þetta þýðir það að til þess að framleiða Q eða launafl þá þurfum við talsveit mikinn straum sem eru eftir spennu. Þetta er kallaði launstraumur og þá þurfum við að segulmagna rafalana dálítið mikið og ef við þurfum að jafna því á milli rafalana sem sagt launaflinu, Q-inu, þá þurfum við að hafa áhrif á segulmögnunina. Í öllu venjulegu þá er þetta allt sjálfvirkt, skiljið. Þið þurfum ekkert að hugsa um þetta í nýjum skipum, skiljið. En ef eitthvað svona bilað, þá er rosalega mikilvægt að þið kunnið þetta. Að þið viti hvað þið þurfum að gera til þess að halda þessu lagi. Ef þið þurfum að handstilla þetta saman. Að þá þurfum við að fara að stilla sem sagt handvirkt á spennustillinum sem sagt breyta þar til þess að jafna straumálagin á milli rafalana. Við getum lent í því ef eitthvað bilar sem er automatist sem er sjálfvirkt. Ok. En þannig að þið þekkið grunninn í þessu hvernig þetta virkar þá getið þið alltaf gripið inn í ef að sjálfvirki búnaðurinn klikkar. Það er mikilvægt. Og það sem við gerðum síðan í æfingunni, það var að fasa rafalana saman og þeir ganga hérna álagslausir báðir. Settum inn álag, raunálag og síðan bættum við vél 1 sem var handstýrt til þess að jafna álaginu á milli. Það var hérna 10 kW sem að rafali 2 tók á sig af því að hann er alveg sjálfvirkur með sjálfvirkan gangráð. Þannig að hann heldur alltaf 50 í rauðinu. Ef að tíðin ætlar að fara niður, eða hraðin ætlar að fara niður, þá
þá grípur gangráðurinn inn í og eykur við snúningshraðan eða eykur við aflið inn á vélina og þá tekur hann allt aflið á sig. En síðan með því að bæta við vél 1 sem alveg handstýrð, þá getum við jafnað á milli þeirra. En við gátum ekkert jafnað straumálaginu því að það var svo lítill munur. Síðan ef að við vorum með spanálag líka, þá var aðeins lægra raunálag sem við vorum fyrst að jafna á milli með því að hafa áhrif á aflið á rafal 1. En þá áttum við eftir að laga straumana því að straumarnir eru ójafnir hérna. Sjáu þið, I1 er bara 7,7 en I2 er 14,5 ampere. Það er ójafn straumur eftir að við erum búin að stilla sama P, sama raunafl á báðum. Vöttin eru alveg eins en straumurinn er mjög mismunandi. Það er alveg helmingsmunur. 7 og 14. En þannig að ef við förum þá og hækkum segulmagnastrauminn á rafal 1 frá 2,3 amperum upp í 3,3 amper, þá framleiðar hann meiri straum til þess að launstraum til þess að segulmagna eins og mótor og slíkt, spólu, spanálag. Þá hækkum við strauminn frá rafal 1 upp í 9,2 og þá er líka lækkar straumurinn úr 14,5 amperum frá rafal 2 niður í 9,2. Þannig að þarna erum við búin að jafna straumálagi líka og þar með erum við búin að jafna launálagið eða launaflið sem þeir eru að framleiða, Q-ið. Nú framleiðar jafn mikið Q og jafn mikið P og þeir ganga þá bara, já, þetta er kannski dálítið erfitt að ná fram í raunveruleikanum. Þegar að við erum með kannski skipskerfi og svo lítið lifandi kerfi, skiljið. Það er alltaf að breytast álagið fram og tilbaka. Svo sjálfvirki búnaðurinn, hann reynir alltaf að regla sig tilbaka inn á rétt, en það er erfitt að handstýra þessu. Þó það sé hægt, svona einhver leyti, já. Er þetta alltaf svona núna að annar er sjálfvirkur og hinn er með 2? Nei, báðir eru með sjálfvirkan búnaði að það er ákveðin búnaður sem að stýrir þeim. Þannig að það er bara tenging sem sagt yfir í búnað frá Dave, dansku búnaður sem við skoðum í lok áfangans sem að er álagsjöfnunar búnaður milli rafalana sem að stjórnar þessu öllu saman. Bara þannig að það sé að þeir séu að framleiða sama afl, sama raunafl, sama launafl. Það er bara alveg sér búnaður. Þannig að þetta er bara til kennslu hjá okkur að hafa annan algjörlega sjálfvirkan og hinn handvirkan. Það er bara kennslufræðilegt atriði. Sko út í vélasálum þá eru við með sem sagt 2 rafala og þeir eru að því að ég best veit með alveg sjálfstæða spennu regla. Þannig að ef þú hækkar á öðrum þeirra þú getur sent launstraum á milli þeirra. Það er ekki nein sjálfvirkni út í vélasálum og þið eftir að nota þá hann búnað svolítið. Já, það er eftir að koma. Ok, þá erum við búin að fara í gegnum þessa skýrslu svolítið vel. Getið þið fengið að sjá eftirmálan? Hérna byrjar eftirmálin 6.1. Þarna átt bara að segja hvernig þetta fór allt saman, hvernig þið fóruð að þessu og síðan í 6.2 að það var að útbúa þessa kassamynd að rafalanum og hver er aðal munurinn á rafal 1 og 2. Það er að þeir snúast á mismunandi hraða. Við vorum ekki búin að taka það fram að 2, hann snýst hraðar. Hann er bara 2 pólpör og hann snýst á 1500 snúninga mínútu. En rafal 1 eins og við vorum búin að fara í gegnum, hann er með 3 pólpör og þess vegna snýst hann 1000 snúninga. Það er ekkert mál að vera með sikkur rafala? Nei, þú getur verið með
bara að framleiða það saman. Já, og sjötta framleiða 50 rið með honum. Og þarna í bókinni þá förum við í það alveg sem sagt töflu yfir mismunandi byggingar rafala, hversu hratt þau þurfa að snúast og svo framvegis. Við fórum aðeins í þetta örlítið í fyrsta tíma, já. Þannig að það er ekkert mál. Það getur verið með mismunandi stærð á rafala með mismunandi pólpara fjölda og þú þarf bara að framleiða sömu spennu, sömu tíðni. Það þarf að ganga á réttum hraða til þess að framleiða rétta tíðni. Ok, svo. Ok, fleira úr eftirmálanum. Af hverju tók R2 allt aflið þegar álagið var sett á netið? Það var með gangráð, já. Það var með gangráð, já. Sem að tók á sig allt saman. Hélt tíðninni réttri, jók aflið á móti til þess að halda tíðninni réttri. Og hann er sjálfvirkan gangráð. Sko þannig að ef að við settum inn element að þá ætlaði hraðina að minnka á rafalaganum. Það skynjaði það með aukinni straumtöku hraðastýringin sér þess og þá bara jók hann sem sagt hraða mótorsins á móti til þess að halda réttari tíðni. Og við förum aðeins betur í það því að það sem hann þurfti í rauninni að gera, skoðum það betur seinna, það var það að auka hraða samfasa snúningshraðans. Samfasa snúningshraðinn NS, hann þurfti að fara ennþá hraðar til þess að halda mótornum á réttum snúningshraða inn á rafalan. Þannig að rafalinn snerist alltaf á réttum hraða, 1500 snúningshraða. Þá verður meiri munur á hverfisegulsviðinu sem er til í mótornum og snúningshraða, raunveruleg snúningshraða snúðsins. Þannig að hraðastýringin, hún býr til alltaf meiri og meiri hraða eftir því sem álagið eykst. Það þarf að vera með svolítið leikræna tilbyrði þessu, svo þið áttu ykkur á þessu, en það sem þau kemur ekki fram í upptökunni nema í hljóðinu. Sko. En ok, þá næsta atriði sem sagt var varðandi skilyrði samfélagsunarinnar, það eru 3 og svo var spurt þetta 4. atriði. Strákar, slást úti, hvað segir ykkur af því? Ekki hérna inni, ekki upptökunni. Og og það er rétta fasaröðin, þetta 4. atriði sem við erum að tala um hérna. Og við vorum bara að fara í gegnum það fyrir tímanum. En ég ætlaði bara að sýna ykkur þetta litla tæki til þess að sjá fasaröðina og með þessum 2 ljósum annars vegar og litla mótorinn. En ef að þið eru staddir einhvers staðar í skipi og þið þurfið að gera þetta, hvað hafið þið þá í höndunum? Er ekki einhvers staðar til bara bínlítill 3 fasa mótor? Þið getur notað hann. Já, þið getur alltaf bjargað ykkur með því að þið einhvers staðar bínlítinn 3 fasa mótor. Þú getur bara komið með hann á staðinn, tengt hann ofanverðu við safntennina, svo neðarverðu, ef hann snýst í sama snúðansátt á sama farsarverð. Eigum við alltaf að eiga 3 fasa mótor? Já, Það er lykilatriði. í vasanum. Ég veit núna. Hann er alltaf einhvers staðar til í skipinu. Alveg pottitt mál. Ok, og sem sagt, svo er það þessar 2 myndir, tengimyndirnar, þær eru í bókinni, þessar myndir, þið vitið af því. Og hvað gerist ef að augnablikið er ekki rétt eða fasað saman, þá slær öllu út. Já, það slær alveg pottitt út. Versta verður að skjálfa mér eitthvað á. Þá er það stingið járnkallis minning. Já, en þið þurfum ekki að svara því, sko. Þetta kemur, þetta er bara, svo fá þetta á. Ég ætla að skrifa að það fyndi. Ok, og snúningshraðinn og segulmagnsstraumur hefur áhrif á stærð spennuna frá rafala. Þetta er rauninni bara svona
almennt svar og svo hérna bara verið að tala um það að nemandi hann lýsi vel hvernig álagið er jafnað á milli rafala í samkeyrslu og taka bæði fram jöfnun raunafls og launafls. Þetta eru þessar töflur sem ég hef búin að fara í gegnum, mælingatöflunar, og svo að fara aðeins í gegnum framkvæmdina á samferðslunni sem er í bókinni. Þannig að við erum búin að fara í gegnum atriðin í eftirmálanum í þessari skýrslu, þannig að þið hafið smá hugmynd hvernig þið vinnið þessa skýrslu og þið gerið uppkast að henni og skilið svona uppkasti að þessi skýrslu inn á skilahólfið sem er fyrir próf 1, skiljið. Hvernig það? Það er hérna próf 1, hlutapróf 1, það er í viku 6 úr rafalunum. Þá erum við búin að fara í gegnum hérna þessar 2 æfingar sem eru aðalega fyrir þetta og þessi atriði varðandi samfélsunina og það allt saman. Þú sagðir skila uppkasti, og ég ekki að klára það bara á skila það sem ég hef núna? Já, ég segi það, þið þurfuð ekkert að hafa hana alveg tipp-topp því að í lok áfangans við höldum áfram að gera þessa skýrslu betri og setjum inn meiri tölvuvinnu í þetta kannski, þannig að þetta líti betur út og hérna setjum myndir úr Multisim forritinu, Hermi forritinu inn í þetta. Sem er í það? Já, við gerum það í lok áfangan þegar við förum að vinna í teikningunum, í rafkerfunum, þá förum við að vinna í Multisim líka. Svona eins og varst að sýna ykkur þarna með perurnar 3 og það að tengja það? Förum við þá að tengja svona kerfi? Já, við getum tengt upp, við erum með í Multisim, við erum með rafala og við erum með álag, þannig að við getum búið til álag og við erum með ýmis tæki sem við getum skoðað og til dæmis borið saman sérstaklega í 18b æfingunni raunverulega rafala, þarna feedback settið og þetta tilbúna kerfi sem er í Multisim og þar erum við með rétt hlutfall milli aðalspennu og fasaspennu sem er rótin af 3. En í raunveruleikanum í feedback settinu þá erum við með lægri stöður, sem sagt ekki 1,73 eins og rótin af 3 er, heldur við fáum ekki þar nema 1,62 og það er vegna þess að spennan er ekki sínuslaga, hún er svolítið með svolítið hérna hlykkjum, spennan sem kemur út úr rafalanum vegna þess að segulmagnastraumurinn hann er ekki nógu stöðugur. Hann er tekinn frá afriðun og það er smá gáruspenna þar. Auk þess sem að pólhjólið það heldur ekki spennunni nógu stöðugur og formið á pólhjólinu er ekki alveg rétt til þess að búa til sinusbylgjuna líka. Þannig að það er ýmsir þættir sem hafa áhrif á það að spennan út frá feedback sets rafalanum er ekki alveg sínuslaga og þá fáum við ekki rótina 3 hlutfall. Er það eins og rafalið 2 hérna? Nei, þið eftir að taka þessa æfingu, það er á borðinu þarna til hliðar við útganginn. Ok, þannig að við notum Multisim til að bera það saman við þá æfingu sem dæmi og þannig að hérna en við gerum það ekki fyrir próf 1. Fyrir próf 1 þá reynum við að reikna eins mörg dæmi eða bara klárum þessi dæmi sem eru rafala svona aðalega sett upp í kennsluáætluninni og þá til þess að æfa okkur fyrir þetta próf, auk þess verða náttúrulega spurningar úr verklegu æfingunum. Ok, svo að hérna það sem að þetta er viku 6 og þetta þýðir þá að við verðum með próf 8. febrúar. Ok, það er allt dagsett hérna í innunni, nákvæmlega. Ok. Helga frí og kallið það? Þetta er skelfilegur tími sem að við erum á. Já. Það er
Við tökum, sko, af því að við vorum í samfélagsunæfingunni núna, þá tökum við bara betur næst pólhjólið og kælingu og allt þetta sem í þessu, en veriði duglegir að reyna að reikna dæmin í bókinni. Já, við skulum segja þetta gott í dag. Takk fyrir.